Мон туэ Тол Бабай луо. Ну, наконец-то, я тынад со дыр, да ведь, ку тон можешь сомында, сомында уксё дурыны. А можно мон туэ тонэн уд ужало? Мон луо тынад лымыпиед. Кытысь тон малпаськод? Кытысь тон тодӥд вообще, что Тол Бабайлэн лымыпи луыны? Лымыныл гинэ кулэ. Ну, лымыныл надо. Чебер. Мон луо. Вань. Лымыпи. Вот мон туннэ дасяськи передачалы, дасяськи. Мон шедьтӥ одӥг самой чебер заслуженный лымыныл. Сыӵе ӧз на, мар-а, вань? Вань. Оло мында ар ужа ни. Ну, возьматы. Мынэсьтым умойгес луиз ке, да? Айда, айда, ӧтём. Давай. Лымыныл! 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 Лыктӥсько, пиос, лыктӥсько. Лыктӥсько мон тӥ доры дыртыса кузьымтэк, зэмзэ ке вераны но. Малпасько, асьмеос туннэ, тӥ асьтэос кузьым, и малпасько, туннэ асьмеос ужаломы. Ну, лымыныл вань. Ладно, вераським. Да. Зэм ик но лымынылэд тынад туж усто, туж чебер. Бен. И тон шуиськод, со заслуженной лымыныл. Бен. А кытысь со, мар со? Мар со сыӵе заслуженный лымыныл? А давай тодматом ай учкисьёсмес тӥни отын соос. А, ойдо, ойдо. Да. Та Оксана Гаврилова. Таиз Семён Семёнов. А таиз Роман Дементьев. Ӟечбуресь, эшъёс. Ӟечбуресь. Оксана, вера ай, кытын тон ужаськод али? Гажано пиос, Семён, Рома, мон ужасько Удмурт кун театрын, малпасько, тӥ отын туж ӵем луиськоды, но малы ке но асьмелэн сюресъёсмы ӧз пумиське, озьы ведь. Озьы, озьы. Малы ке но асьмеос туннэ нырысьсэ ог-огмес адӟиськомы. Каждоез вот ас сюресэ тӥ ветлэ уга. Озьы, куке но тодматӥськыны кулэ луиз ведь. Озьы. Озьы. Кӧня ар ужаськод ни? Мон ужасько ни. Театрын, а не театрын, а именно лымынылын. Лымынылын мон ужасько ни 12 ар. То есть, гажано эшъёс, удмурт театрын вань сыӵе ставка — лымыныл. Соин. Озьы. Ну, тани лымыныллэсь мон адӟисько, туннэ тынад тани таӵе атрибут гинэ кылемын. Йырси понна со зэмос-а? Та настоящая? Со, Рома, усёз со калленгес. Со зэмзэ но аслам йырсие но. Но-но. Но, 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 но. Но, но, но. Но вот кыӵе ке но жемчуг отын пунэмын. Но малпасько, пиос, кухняын бере асьмеос йырсиез басьтыны кулэ. Йырсиез басьтыны. Ватомы, ватомы, ватомы йырсимес, малы ке шуоно, со люкетоз. Люкетоз, я бен. Мар пӧзьтом туннэ? Мар пӧзьтом туннэ, пиос? Асьмеос, малпасько, туннэ пӧзьтомы сыӵе шыд, Выль ар бере, Выль ар уе, куке асьмеос туж зол шулдыръяськом, а мон уг шулдыръяськиськы сыӵе кадь. Ну, Сёма, соре асьмелы пӧрме. Ну, ладно, шыдтэк кылёз со, ой. Кызьы нош нимаське со шыд? Кызьы со нимаське? Шыд со нимаське тыкмач. Тыкмач? Тыкмач. Мыным туж тунсыко, мар бордысь меда со ним потэмын сыӵе. Малы меда со сыӵе верамын? Мачолэсь дыр кызьы. Мачо. Ӧвӧл, ну. Вала. А мар со шыд вообще, тыкмач? Маин со басьтӥське? Тани мон картошкаез адӟисько. Тыкмач, зэмзэ, со шыдэз луэ пӧзьтыны картошкаен но, картошкатэк но, ну, малы ке шуоно, тӥ рос-прос кужмо воргоронъёс, тӥледыз маин ке но ведь сюдыны кулэ. Ну, тани как раз куинь картошка. Озьы. Ну, мон нырысьсэ кылӥсько сыӵе шыд сярысь, тыкмач. Со тӥляд кыӵе ёросысь тӥ? Мон Можга ёросысь. Озьыен, эшъёс, Можга ёросын Выль ар бере сиё шыд тыкмач. Тыкмач. Со шыдэз одно ик пӧзьтыны кулэ, пиос, тылобурдо сӥлен. Тылобурдо. Ой, а милям тани шыд лымы дасяське ни? Дась ни, озьы, асьмелэн со курег сӥлен, пиос. Курег. Курег сӥлен. Соин кутскиськомы. Так, тон, Семён, мар кариськод? Я. Вандӥсь, мон картошка бордысь кутском. Тон, Рома, туннэ мар, ныркиськиськод? Мон ныркиськисько, да. Туж, туж пӧрмем. Я, кутскиськом. Кык, куинь. Оксана, нош тани пӧзьтон азьпал озьы ик тон мыным ӧд вера, мар со сыӵе тыкмач? Тыкмач со, пиос, сыӵе шыд, кудзэ лэсьтӥськомы домашний, дорын лэсьтэм лапшаен, озьы ведь. Вот, ми ныркиськом сое пизен, курегпузэн, ваньзэ сое сураса лэсьтӥськом, лайиськом. Лайиськом? Лайиськом. Ну, милям озьы шуо. Тон мар тусьтыме басьтӥд? А тынад тусьтыед вань ук. Тон татчы понӥськод кык курегпуз. Собере кык бадӟым пуньы мында ву, сылал. Ну, оскисько, тон сое ведь, тон профессиональный повар, тон быгатӥськод сое лэсьтыны. Конечно. Эхе, всё, чебер. Так. Ми тыныд, Рома, оскиськом, тон вылын самый ответственный уж. Урод лэсьтӥд ке, соин ик, эшъёс, мон валай одӥгзэ. Аспӧртэмлыкез тыкмачлэн пӧрме со, ас киын лэсьтэм лапша отчы пыриське, и одно ик шыд лымыз кулэ луыны курег, курег, тылобурдо сӥлен. Тылобурдо сӥлен. Озьы. Табере отчы пызь. Так. Так. Семён, быдтӥськод ни картошка. Бен. Юдондэ. Табере мынам кылиз. Так, кӧня меда поном татчы пизьзэ? Ой, Рома, мон ведь тыныд оскиськи вал. Ладно, пока тырмоз дыр. Кыӵе умой мынам, пиос, уже туннэ, мон сылӥсько тӥледын. Ну, значит, вераськоно? Командовать карыса. Вай, кутском вераськыны. Туж умой, туж кельше мыным таӵе уже. Вот, пиос, кызьы тӥ таӵе улонэ вуиды, вералэ. Вот мынам малпанэ вал сыӵе, тон сярысь как раз. Кызьы тӥ таӵе улонэ вуиды? Вот мон малпасько, кухняын со вырон, мон валасько, со туж умой, куке кухняын кышно палан пиосмурт выре, кышно палан пиос. А ведь тӥ кышно палан выриськоды. Со тунсыко ведь? Наверное. Вералэ мыным. Наверное. Кызьы тӥ вуиды таӵе улонысь? Бен, тунсыко. Ми просто яратӥськом ческыт сиськыны. Туж умой. И калыкъёсын тодматскыны тани. Да, умой калыкъёсын. Туж шумпотӥськом ялан кинэн ке но тодматскыны. Нош кышномуртлы со кыӵе кельше дыр, куке воргорон. Эшшо можно понна. Воргорон быгатэ не только курегпузэз пилыны, но и мар ке но умойзэ. Озьы, тани ми ыльнянь туннэ Ромаен лэсьтӥськом. Тани. Озьыен, тон ужаськод удмурт театрын. Ну, наконец-то. Не только ми сярысь. И мыным даже веразы, куке соку кемалась кылэме вань ни тынад, кыӵе ке но степеньыд вань, тон заслуженный доктор наук. Мон возьдаськисько со сярысь, Рома, вераны. Ну, вера, вера, вера. Туж бадӟым ним сётӥд тон мыным, Рома. Ну, вань сыӵе мынам нимы-тулы, Удмуртиысь дано артист со шуиське. О. Ой. Ну, малпасько, со сярысь ум вераське туннэ асьмеос. Марлы? Малы ум вераське? Тон, вот вера, малы тон быръид сыӵе профессия, сыӵе сюрес? Кызьы табере тон вуид та улонэ? Мон нырысь, пиос, зэмзэ но турттӥсько вал космонавт луыны, но малы ке но давление ӧз лэзьы монэ космонавтэ луыны, собере дышетӥсь луыны турттӥсько вал, собере малпасько, ведь мон нылпиосыз мар ке вожме поттӥзы ке, ведь мынам. Трач гинэ шуккод йыр-вир, со ведь. Озьы, а ведь со табере. Рома, ой, Семён, наверно, асьмелы тырмоз. Всё, озьы бен. Ойдо асьмеос огшоры пӧзьтомы туннэ. Озьы кельт. Ми тонэ, Рома, возьмаськом. Оксана, вот мыным туж тунсыко потӥз, зэм но мар-а космонавт луэмед кытэ вал но. Валентина Терешкова, не меньше. Ничего себе! Вот таӵезэ мон воксё но не ожидал. О, собере мон вуи Москваысь Щепкин нимо театральное училище. Ага. И всё. 97 арын мон сое быдтӥ, бертӥ, табере ужасько. Кинэн ке ӵош дыр тон отын дышетскид, да? Озьы, трос ужа дышетским, но али театрын ми ужаськомы, ньыль пимо милям кылиз театрын. Кин именно? Лёша Ложкин, Игорь Моисеев, Слава Красноперов, Миша Васильев. Ой, ну, нылъёсмы вить кузя кылимы, тӥни озьы. Оксана, нош тани пыр юаме потэ вал, ортчиз ни со дырысен, быдтэм дырысен, ну, ӧжыт ар ӧз ни ортчы, озьы ведь? Озьы, трос. А дышетскид-а тон кинэн ке сыӵе, кудӥз али телевизортӥ можно учкыны? Ну, вал сыӵе. А кин? Кыӵе ке знаменитостьёс. Анатолий Гущин. Кин со? Со уг вера, уг быгаты али шедьтыны, кыӵе, уг шедьты вераны, кыӵе со мар ролез шудӥз, но вал со туж бадӟым ролез, тунсыко ролез. Собере Башаров дышетскиз ми дыръя. Марат Башаров? О-о. Ну, со бадӟым ке, мон валай, со москвич, ми сое ум адӟылэ. Собере кинъёс но. Петренко, Игорь Петренко, но со пичигес вал милесьтым. Кузпалыз Екатерина Климова, со тоже милесьтым пичигес вал. Ну вот. А Маду Мамадаков дышетскиз. Туж, туж тодмо кин ке. Да, Мамадаков. Вот, вот, туж, со туж. Алтайский студиысь, со шудӥз «72 метра», отын тодӥськоды на вал сыӵе. Бадӟым дуской вань. Ой. Ромалы. Нош мынам тани мае вань, пиос. О. Эн жугиськы гинэ, эн жугиськы, я? Ну вот, адӟиськоды-а, пиос, тӥляд туж бадӟым опыт, адӟиське, семьяды вань, малпасько, раз тодӥськоды, мар та таӵе. Мар та таӵе, малпасько, и мар пол. А вот монэ одӥг пол но озьы ӧз пумиталэ на. Ну, табаен. Табаен но. Табаын мон как раз куке лыктӥсько, сиён дасясько. Сое обычно ухватэн пумитало, Оксана. Ухватэн? Стенка борды кӧня ке, хоп. А собере чапкыны уг сузьы. Да, да. Но мон малпасько, пиос, тӥ туж умой, тӥ умой воргоронъёс, кышноосты тӥляд уг курадӟо дыр тӥледын шуыса малпасько. Так. Ой, туж пӧрме, Рома. Так, малпа, нормально? Малпа озьы главное. О, кадь потэ, воштӥськом-а интыенымы? Мыным потэ, табере тон до конца кар ни. Тӥ монэ виськоды, тӥ монэ пуртэк виськоды, пиос. А вот самой яратонтэм ужед? Вот самой яратонтэм. Мед кышкатэд быроз, самой яратонтэм уждэ лэсьты. А ми вераськом. Мынам самой яратонтэм уже вал малы ке но пичи дыръям выжмиськон. Нош табере мон сыӵе яратӥсько выжмиськыны, пиос, может, мон выжмисько, а тӥ пока сиён пӧралоды. А милям чылкыт. А мон что, пичи дыръям уг яратӥськы вал выжмиськыны, что али уг яратӥськы? А мон что, пичи дыръям уг яратӥськы вал сиськыны, али уг яратӥськы. Пӧрмытӥсько кадь-а, пиос? Бен, туж умой. Туж умой ужась адями шоры учконо ведь, пиос. Туж умой. Туж кема учкыса ай луэ со. Ну. Рома, вай, пожалуйста, мыным пурттэ. Пожалуйста, ме. Туж бадӟым тау. Пожалуйста, тыныд. Марлы ке но яратон. Кышно палан. Табере, пиос, мастер-класс учкелэ. Так. Дышетӥсько. Давай. Кӧня ке пызь татчы пызьналомо ведь. Так, лэсьтэ. Али ми лэсьтӥськом этот, бен ведь шуоно. Куарнянь? Нормально удмуртъёс бен ведь шуо. Ой, пал удмуртъёс озьы шуо, милям. Лымшор пал. Бон шуо. Ым трос вераськыны кулэ, пиос. Ым трос. Та, мар? Со, та. Ну, в общем, йыр, вот йыр бере шуиськом. Кыӵе тӥ дрессировать каремын, пиос. Ми тае шуиськом, этот, валка. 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 Со ӟуч сямен, пиос. Ӟуч сямен скалка так-то. Да. Погыльтӥськон со. Ладно, ладно, так. Я, пиос. Мар ми карком али? Я. Шаньги? Тон басьты, пожалуйста, тае. Миськыны кушты. А тон, Семён, а, шыдме, шыдме. Эн вунэтэ уждэс, пиос. Учкы. Али ведь ми ӵуж кушманэз пуныськом, а бӧрысь картошез. Малы тон озьы малпаськод? А вот та текстуразъя чурытгес со, кемагес пӧзе. Ну, конечно, нош малпаськод. Озьы. А мыным? Монэ озьы дышетӥзы мамае. А мынам наоборот. Всё? Кыӵе тон, Оксана, всё ж таки вот тодматским ни ми тонэн табере, этот, братэн, сестраен кадь, вот, тонэ мон табере. Тонэн. Лымшор но уйпал. Лымшор но уйпал, да. Табере вот ни жугыта погыльтонэн. И сыӵе тон рос-прос, сыӵе тон, мон возьдаськисько ини, пиос. Ужаськод прямо. Мон вот даже, ӝоггес ласянь тон, конечно, мыным. Ӧй на жади, ведь он ням ӧй жа, уг жадиськы. Табере учкиськом, марлы со кельше? Так, марлы? Марлы кельше? Плоский колобоклы. Шундылы со кельше, Рома. Кудзэ? Шундылы. Так. Нянь ведь со шунды, о ведь. Шунды, озьы. Шунды, да. Озьы. Тырмоз ни шат, озьы-а? Адӟиське, эшъёс, Оксана Гаврилова каждый нунал погыльтонын ужа. Кутскиськом-а? Бен. Да. Я. Я. Так. Одӥг. А солэсь ик кулэ лэсьтыны? Тазьы. Линейкаен кадь. Линейкаен кадь, да, по образцу, там. Озьы. Образцу. Образцово-показательно. Мыным озьы кадь потэ. Ну, шонер, шонер. Чебер пе. Ӧвӧл тани, пиос, перепечез кызьы лэсьтоно? Ог кадь мед луоз шуыса. Кинлы ке но ведь со пичиез сюре ке. Граммезъя. Милям ваньмыз одӥг кадесь. О, мар-а. Но ведь со тоже кидышны кулэ дыр кадь потэ. Кидышны кулэ, да. Тазьы кариськом ик. Так, чебер пӧрме, чебер. Чебер. Мед ачиз уг шуоз. Но туж пӧрмы, ма. Эн но кутскы. Кыӵе тӥ пиос. Эн но кутскы. Мон киме вандо шуыса кышкасько, Рома, оло тон оскалтод. Как раз Ромалэн гижызэ вандоно али мед. Да-да-да-да-да-да. Тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. О, вот так вот. Ой, Рома, молодец. Пӧрмытэ кадь-а? Пӧрме, пӧрме. Куиньлы пока ужа. Так, Семён туннэ пуртъёсты ӧз шеры, мар, малё. Ме, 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 ме. Шерымтэ пуртъёс, пе, пиосмуртлэн корказ луыны кулэ ӧвӧл. Озьы? Озьы. Кинлэн озьы корказ? Шерымтэ пуртъёс пиосмуртлэн корказ луыны кулэ ӧвӧл. Окмоз дыр. Мыным малы ке но тырмоз кадь потэ. Ладно. Ну, конечно, тырмоз. Табере мон понӥсько картошез. Ӵуказелы ведь ми тае. Тодӥськоды-а, пиос, мон тӥледлы эшшо одӥг способ возьматыны турттӥсько. Вот, учкелэ, пиос, асьмеос та кругмес, шундымес, шуом, ньыльлы люким, о ведь. А табере вань на таӵе способ, куинетӥ способ, пиос, учке. Куиньлы люкиськом шундымес, адӟиды-а? И тросгес лэсьтом. Я, табере Семёнлы оскомы та ужез. Давай, сейчас лэсьтом куинь-ньыль. Оксана, нош тон телефондэ сётыны быгатод-а гажано учкисьёсмылы, малы ке шуоно, может быть, кин ке мылкыд кароз тонэ ӧтьыны лымынылэс кадь шулдыръятыны. Так. Калык оско ук сё ж таки тыныд. Оскыны оско, но мон малпасько, телефонме сётӥ ке, со умойтэм луоз, со реклама ини, Рома, со озьы уг яра, да. Ну, нылпиос оско, йырсиме но куддыръя кыскало. Но туж тунсыко соос сказкаын, куке но лыктэ нылпиос сказка учкыку, куке соос, тодӥськод-а, сокем соос оско, мыным куддыръя кышкыт луэ, соослэн сюлэмзы пилиськоз кадь потэ, потэ. Соос сыӵе кесько. Тани одӥг сказкаын Алёша Ложкин кулэ вал сётыны умойтэм адямилы медьсэ, шуом, ведь. Нылпиос шуо: эн сёты. А со Лёша, со Лёша ещё соос кышкатэ, эн сёты, шуо соос солы. И нылпиос сыӵе уже: эн сёты, знаете, соослэн сюлэмзы пилиськыны туртте. Эн сёты, эн сёты. И Лёша сётэ со медьсэ со умойтэм адямилы. И соос, тодӥськод-а, умойтэм кылын верало: козёл, шуизы соос. Лёша обычкыса кошкиз бордын. И зэмзэ но, вот нылпиослы куке шудӥськод. Даже мон солы сыӵе кылъёс уг вераськы. Зэмзэ но туж тыршыны кулэ нылпиослы шудыку. Туж тунсыко шудыны нылпиослы. Соин ик сказкамы но лыктэ. Одно ик лыктом. Кыз котыртӥ бергалом, кырӟалом. Но всё ж таки мон тынад официальный представитель луи ке, так можно тонэ кытчы ке отчы, например, Татарстанэ вузаны. Асьмелэн татын деловой предложениос кошкизы. Кошкизы, да. Я. А Татарстанын вань-а мар-а лымынылзы? Конечно. Соослэн ведь мукет сямен нимаське лымынылзы. Лымыкыз. Кызьы? Лымыкыз. Бен, озьы. Малы? Тодӥськод вал, да? О. Вот так вот. Эн оскы тон со, эн оскы. Кыз со, кыз со ёлка. Соослэн ныл со ма. Озьы ведь? Кыз соослэн. Кыз. Кыз. Кызлар. Да. В общем, эн оскы тон солы, учке. Ладно. Шуиз со. Ну, ведь ещё мон жуге на. Всё, чебер лэсьтӥд, молодец, Сема. Чебер. Ну, кудӥн ке тани зӧкгес пол. Ну, таиз спагетти уже. Возьматы спагетти, да? А, спагетти пӧрмиз. Вот. Удмурт спагетти. Я. Туж. Ну, мар ке но укша. Я. Чебер, чебер, Сема. Табере асьмеос сое, пиос, вӧлдомы, со тазьы мед куасьмоз кӧня ке шуыса. Ой, усто. Лымы кадь ик, но лымы кузьгес, о, малы ке, о. Я, шыдмы пӧзиз ни, пӧзиз ни. Шыдмы пӧзиз ни, мар-а? Сиськем но потэ ни, Оксана. О, мар-а? Да. Выль ар уез ортчы на, кызьы сиськом асьмеос. Выль ар уй бере гинэ сиськом асьмеос. Ну, тазэ поном ни-а? Шыдмес пинтом туннэ. Штыр поном. Я. Ай да, поном. Рома, вай ни ваньзэ татчы. А то мынам шыдэ пӧзез ни ӝоген. Мыным потэ, туж со трос луоз. Туж усто пӧрмытӥд, Рома. Ну, ӝук пӧрмоз ни ма. Ӝук пӧрмоз. Шыд пӧрмоз, пиос. Тыкмач, ӝук со пӧрмоз. Рос-прос скӧт тырмон. Вот, али поном. Ну ма. Посудаез хоть виськы, мар-а, мар шутэк сулӥськод. Давай. Ме. Вот, зол пӧрмоз ни шыдмы. Мар пӧзиз-а, ӧз-а, малпаськод? Да, вроде бы, мон шуисько, каша пӧрмиз ни со туннэ. Ӧвӧл. Ну и мар ми со ӵукна сиём. И мар милемын луоз. А отын пуньыез солы. Пуньыез солы, ладно, юалом. Оксана, Оксана. Лымыныл вуиз. Ӟечбуресь, пиос. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ Тол Бабайлы гожтӥды-а, гожтӥды? Конечно. А мар гожтоно вал? Нош кылбур дасяды-а? Конечно, тон мар, кылбур понна слала кузьмало. Озьы, нош табере, эшъёс, ойдолэ асьмеос асьмелы пӧрам ни, бадӟым адямиослы пӧрам ни ведь, а шыд. Пӧзиз ни со? Пӧземын ни? Милям пӧзиз ни со. Малпасько, давай пӧзиз ни. Басьтом ни сое. Нош нылпиослы вунэтӥм ведь. Нош выль аре нылпиослы, кызьы нылпиослы пӧрам. Мар сиё нылпиос ӵукна юисьтэмесь. Мон пичи дырме малпаса, мынам вал ӝожон. Ӝожон. Ӵужие ӝожонэз сюдэ вал милемыз. Дась ни, эй, сейчас. Ӝожонэз луэ лэсьтыны йӧлпыдэн но, луэ лэсьтыны аръянэн но. Асьмелэн туннэ йӧлпыд. Йӧлпыд, эшъёс, со. Йӧлпыд со кефир. Со кефир, со. Озьы. Мар каром? Сакыр татчы поном. Оло ма мында? Мон оскиськисько тӥледлы, пиос. Ну, воксё тон милемлы туннэ оскыса. Собере, туннэ асьмеос нап лэсьтомы-а, кизер-а лэсьтом? Кизер. Кизер. Кизер? Малпаськоды-а? Кизер лэсьтом. Кизер. Мар ми сое юны? Нош кизер ӝожонэз юны луэ. Нош напсэ сиыны кулэ. О-о, пуньыен. О-о. Вот. Потому что куна, куна милем лымыныл ӝожон ӵукна лэсьтоз на. Лымыныл мороженое гинэ лэсьтыны быгатэ дыр, о ведь, пиос, нош туннэ со ӝожон лэсьтэ. Уз кынты со милемыз. Уз кынты. Тол Бабай гинэ кынтыны быгатэ. Эшшо юлтоно. О-о, вай кӧня ке. Ой, ческыт луоз дыр кадь потэ, пиос. Наштадык тон. Вождэс эн вае, эшъёс, вот мон сыӵе урод адями. Может, пичи дыръямы тодӥськоды на? Ну-ка. Картошка пыж но нюлэскы ветлӥськом. О, вот как раз тулыс, нырысетӥосыз. Озьы. Нош али малы ке но мыным потэ, туж уг ветло ни, мар-а. Может, ветло, но ми ум тодӥське. Таиз кулэ милемлы. Таиз шыдлы. Таиз шыдлы. Шат Семон, тон шыд. Шыдэз поном ай. Я, я, пиос, асьмелэн ӝоген ӝӧк вылмы дась луоз. О, кыӵе чебер. Мыным сӥльзэ тросгес пон. Давай таиз мыным. Я, пиос, чебер луиз ай. Тынад, Оксана, нылымы ныл ваньмыз но чебер котьку но луоз. Воксё чебер, мыным кельше ни. Номыр но татчы куректӥз. Таиз напгес луиз кадь потэ. Ӧвӧл, ӧвӧл, ну мар тон, Рома. Ну ладно, ладно, мон ведь так, чтобы гажано учкисьёсмы. Тодон-валан тросгес мед луоз. Так. Всё, дась? Давай ещё поном на. Эшшо поном на. О, напгес кадь потэ, о, асьмеос сое юом, ой. Яке нылпиосыз, шуом, нылпиос, ойдолэ, пичи дыр сиёнмес сиён. Пичи дыр. Я думаю, надо утялтӥсько так. Шонерзэ верано ке, дак тани таӵе сиёнэз но нырысьсэ адӟисько. Пиос, мынам юаме потэ, кытын тӥ Выль ардэс пумитаськоды? Семьяен. Семьяен дорады-а? Бен. Нош мон нюлэскын. Зэм но? Зэм. Кечъёсын но коньыосын? О-о. Коньыосын. Так со кӧня юоно. Малы кӧня юоно? Нош тӥ тани Выль ардэс пумитады, собере изьыны выдӥды ук. Бен. Бен. А тон мар? А ми тулыскиськом, ми тулыскем дорын пукиськом. Выль ар бере? О-о. Кинэн? Интересная традиция. Тол Бабаен. Тол Бабаен. А тӥ уд шунаське-а? Ну, кыдёкы султӥсько ук тулыскем вылысь. Со умой. Туж умой. Давай сиськом, не? Я, пиос, ойдолэ веръялом шыдмес. Ойдолэ. Но нырысь ик кырӟалом кырӟан. Ну, кыӵе? Нюлэскы ми ветлыса, Тол Бабаез пумитан дыр вуэм. Ойдолэ. Ойдо. Куинь, ньыль. Нюлэскы ми ветлыса, вож кызэс ваим, лымызэ ми курткыса, коркамы пыртӥм. Ла-ла-ла. Лымызэ ми курткыса, коркамы пыртӥм. Ой, молодецъёс. Ӧтиськом тӥледыз ёлкамы. Ми кырӟасьёс. Я, табере ческыт мед кошкоз. Ой, тау. Вуись Выль арен тӥледыз. Ой, тау. Ваньзэ, ваньзэ умойзэ семьяды но, ужады но. Ваньмыз мед пӧрмоз. Кыӵе тон кема вераськиськод? Ну, тон вераськы, а ми. Я, мон учко. Так, мач. Ну-ка. Тыкмач. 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 Ческыт-а? Сылалэз тырме-а, Семон? Сылалэз тырме. Тестозэ мон ичигес пӧзьтӥ, но туж ческыт пӧрмиз. Вот. Ну, чурытгес мон понна. Вот Рома мар вералоз. Рома лэсьтӥз. Рома мар? Соиз ваньзэ сие. Сылалзэ трос вань. Вот. Мон? Таӵе, ӧвӧл. Так-то. Таӵе со удмурт тыкмач. Ань таӵе тань шыд, эшъёс. Вообще. Туж ческыт, туж ено, задорный мылкыд сразу сётэ со. Озьы. Ӵукна. Озьы. Вуись Выль арен тӥледыз, гажано эшъёс. Ӝӧк вылады каждой семьяын мед тань таӵе тань ӝӧкты луоз, курегпуз одно ик мед сылоз. Пыжем ӟазег. Пыжем ӟазег, но таӵе тыкмач, тыкмач ӝожонэн. Ӝожонэн. Котьку но, эшъёс, удмурт сиёнэн пумиталэ Выль арез, ми кадь туннэ «Чечым» программаын. Туннэ сыӵе вал милям чебер но лымы ныл Оксана Гаврилова. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ваньзэ умойзэ.